That is such an amazing comment because that's such an amazing comment because Mosori akiongelanga wasanii anasemanga msanii alifanya kenye ufanya alafu kali sana. They're good at what they're doing, and they do what they usually do, or they're bad at what they're doing, so they're doing what they usually do. So it depends. It's good. Yeah, so it's a good comment. Hakuna cha subliminal hapa, sio kwa particular. What you wish you were is what we are. Kila mara kushock the culture, jadish how deep you are, how sick you are. Sana kwa sana album reviews hat the Wait, bana, band yeah. H_ART the band. Ni nini wewe? Tunaweza ishia. You're the audience member. Okay, sasa. H_ART the band wamedrop kazi yao mpya, album yao ya tatu, and Simple Man Soundtracks of Our Lives, their third studio album ime drop recently, and that's what we're about to review. And kwa hizi review kusitumia criteria iko na 3 aspects. Ya kwanza ni production and musicality, the content and the themes, alafu the concept and the idea of a project. Just to mention in case kuna wewe kama mtazamaji ama msikilizaji mwenye hujui, their first album was Shukran, ya pili ilikuwa Made in the Streets ya 2019, alafu hii ni kazi yao ya tatu imedrop in 2021. Yeah, so mimi first thing, Nyashinsky, obviously really dope. Loved. Me unajua sikuwa najua. Okay, I didn't know hata drop hii album imedrop. Venye mliniambia ati imedrop nisikize, ndio ilikuwa my first interaction with it, and the fact Nyashinsky najua kazi yake is really good. Also, I like how the reason I kind of went on a sabbatical when it comes to kusikiza project za Hat the Band ni because walikuwa wameacha kufanya the one thing nilikuwa napenda with their nini, the spoken word beat. So I loved hearing the spoken word beat introduced into this, which brings me to one of the things yenye sikupenda kwa hii album ni time yenye walijaribu kurap, man. Like spoken word is good, but I didn't like how I think ni every day ndio walijaribu kurap in this. I just didn't feel that verse, but regardless, najua mlisema ati mtanicheka nikiwaambia ati nilipenda hii album. I kind of did. I will pull the clips. I'll juxtapose the clips. I'll juxtapose. Yeah, confess. Okay, we're joining this hour. What's that? You had the band. The disrespect. Sasa nimesema watu wakiwa sawa. Alafu after hapa Mosoti apende hiyo project. I'll pull these records out. Na juxtapose comments zako kwa video. Also, Mordecai's voice always amazes me. I feel like he's one of the Kenyans who are the most unique voices. Zenye unaweza sikia tu kutoka mbali na ujue like that is Mordecai, and it's just amazing. Yeah, so I liked Simple Man because Mordecai is vast, the spoken word bit at the end. The song itself in general was good. I liked the use of the whistle for the second song, Wait For You. I liked Shinsky in Abado. I don't know why. Was it a law written that ukisikia the word Jaber lazima ikuwe with a rumba attached to it? Juu hadi hapo hivi kulikuwa my Jaber had like a rumba beat. Okay, so I liked it. Benga. Benga, yeah, rumba benga. Alafu hadi hiyo introduction, hiyo the talking beat yenye inafanywa at the end of the song that usually comes in such kind of music. Also just near a benga trope and you carry it into this song. I love gospel songs and I'm always up for listening to secular artists do gospel music, which means I really love Milele because it's one of the few I usually make. Niko na playlist mahali ya all the songs zenye
secular artists wamemake zenye gospel songs na ziko better than gospel songs, the gospel artists wamemake, and this is a song yenye naenda kuongeza kwa playlist. So yeah, in general I actually love this album. I didn't know if I'd like it, if I wouldn't like it. I wasn't that much of a fan of their previous album, but with this one nimeipenda, and I think I will revisit it again. In regard to wewe kupenda gospel songs by secular artists, you might want to no, you don't have to respond to this, but sijui kama ulipenda Adonai ya Femi One. Roger, moving on swiftly. Sikusikiza project. No, we had a contractual agreement. I am here as a spectator. I am spectating. So yeah. Irauka, moving on swiftly. Anyway, habari yenyu. Kwanza hii project nikisikiza Simple Man vile inaanza, like on the first listen nikisikia squad ni it's a reggae song. Sasa vile beat ya reggae na drop kwanza with the first one. See, I didn't really care for it on the first listen just because of the reggae beat, because nilikuwa na feel ilikuwa inaenda poa without the reggae, but on subsequent listens it grew on me, the title track. Nilipenda rhyme scheme ya Mordecai throughout the kwanza verse yake akianza and I stick to like the end rhyme scheme, anaanza ni I stick to lead, then like kuna patterns and I stick to them faithfully, which sounds really well. Then nilipenda Shira huko mwisho, kuna place fulani aki rhyme anasema kwa siso, then si sote, then wadigaga mashishio. Ile ni bamba. Kwa Wait For You ilikuwa na sound kama voice Mordecai ndio alikuwa naimba, si ndio? Haikuwa the guy who was featured, si ndio? Kodo hapo sim niko nifamie Niko nukusikia kazi. Nilisikia anasema huyo msanii alikuwa naimba, ilikuwa na sound kama hiyo voice iko modified, ni kama ilikuwa on like a slight auto tune, ilikuwa sound kama Mordecai lakini ilikuwa slightly modified. Nilikuwa na feeling ilikuwa na feel there was no need for you ange modify the voice wangeacha tu imbe bila. Hata mimi nilipenda the whistling in it, and pia nili love the feel of the song. Shira vile alisema now his beat, I feel it could have been more poetic, but then you ni more of like a style thing, because ilikuwa tu anakuwa genuine and what not, but kwa feel maybe ingekuwa anyway it's hiyo ni me change what the project is, so wacha niache. Every day nilifind trick kwa a typical love song, nothing to say there. Then Nabado nilipenda vile chorus ya Nabado ilikuwa inaimbwa vile ilikuwa na vile ilikuwa inaimbwa. Basi Nabado ndio ilikuwa na mtu wa Musoti. Whole project imeanza tu hivi. Project rasi yake, relax. Anyway, like aliandika msee wa Musoti alifanya kile alifanya. Nilikuwa tu sawa, you know. That is for people who watch his reviews, that is such an amazing comment, because that's such an amazing comment because Mosoti akiongelanga wasanii anasemanga msanii alifanya kenye ufanya. Kali sana. What they usually do, or they're bad at what they're doing. So they're doing what they usually do. So it depends. It's good. Yeah, it's a good comment. And then kwa Majaber, I think Majaber nilikuwa like nilipenda Majaber. It was my favorite track of the project. Then I think followed by Simple Man. Nilipenda the feel, the sound. Although sasa infanya nika relate sasa the word Jaber. Like is it like an inward time jupia kuna project ya Itsiaba pia akona song nito Jaber. Si Jaber is a common word. Yeah, I know it's a common word, but like na feel, is it now like are we in the Jaber season? And then Kodo nini ase tate ni inamaanisha nini manze?
We tafuta wasanii waulize maswali kuhusu kazi. Mimi Sasa ni aje hiyo. listener. Mimi ni Lakini si listener. unajua kile Wewe. inamaanisha bana. Nami kwambia najua. Anyway, nilipenda like hiyo song pia ilinifanya nikakuwa psyched sana for how they shoot the video. Like for yo My Jaber. Yo video mazejo. Sijui niwaambie ni hadi nikuwe creative director. Lakini sina hiyo wakati. Nenda niwaangushe. Anyway, I hope your video capture like your mood your song, because your song ili nice mbaya. But sasa uko hizo adlibs za uko mwisho nilifeel ziko tad unnecessary. Hizo adlibs ile I think Shira ndo anaweka. And then going to Milele Mordekai anaimba like unasikia anaimba ukwelo like hapo yeye like anaimba ya ukweli like he's just singing it really beautifully. The song itself ni a praise song, I praise the Lord. Yeah. Nini I think sina kitu kingine kusema. Nitaje overall impression, nilipenda instrumentation ya the project, like in terms of production nilipenda production vile ilifanywa, na pia how they were sung, na kwingine vile iliandikwa, lakini kwingine pia ilikuwa if definitely My Jaber inaenda kwa playlist, na Simple Man My Jaber definitely kwa playlist. Nikianza kusikia hii project and niko surprised that some who could notice, but pia siko surprised. We know you because the reggae was obviously coming. Mi nilionea mbali, nilionea from a mile away. Ikianza tu hivi nilijua itakuwa reggae song. Mi nilikuwa na hope like sote sikuwa najua, nilikuwa na hope. Unajua I am a hopeful person. Nilikuwa tu na hope haitakuwa cause enye Simple Man ina sound bila reggae, ina sound inaweza kwa pia like a classic sound. I don't know but I get the reggae, like it's not like it doesn't work, but it's just a preference. Possibly maybe they were going for extend your idea ya the simplicity ya reggae na kuimatch na Simple Man. Maybe that's what they were going for pia, but the moment hiyo ngoma ilianza nilikuwa najua itakuwa a reggae song. I felt it and I saw it coming. And nikiangalia the idea of the album soundtracks of our lives Simple Man, nikiangalia the 6 songs that they have on the album, kila ngoma ilikuwa na feeling yake, kila ngoma ilikuwa na sound yake tofauti, ku build upon the idea of kila ngoma kukuwa a different soundtrack, ikikuja kwa sound from the reggae kwa song number 1 and the amazing acoustic feel kwa Wait For You and the whistling. Sidhani nishaisikia such a song from the band. That was refreshing na ili sound fiti sana kuona wakiget into that sort of space. Ukiangalia Everyday which me mention with a Caribbean feel, a typical love song with now wote watatu sasa ukisikia wakiimba verses on the song, alafu uko na bado which has the chorus was amazing, how they did the bado ili sound fiti sana, and the BGVs pia kwa the project wali come through venye inafaa. From Simple Man venye BGVs hufanywa kwa reggae songs wali come through vipoa sana and wali deliver kwa na bado they also did a beautiful job. Alafu ikuja kwa sound kuna the rumba and the benga kwa song number 5 My Jaber na Breezy Unchild, and bado ni celebratory, a pop feel with the drums na claps na a sort of celebratory mood hapo, and then uko na the last song a gospel song. So ukiangalia hiyo idea soundtracks of our lives na wali piece together where wanapatia each song a different feel, each song a different kind of genre. The idea itself ya Simple Man sijui kama ilikuwa expressed fully, sijui kama ilikuwa communicated to the listener what Simple Man is truly about apart from the first song, and if that's the case ni a simple man mwenye anaishi in a simple world na anataka tu kupenda partner wake na afanye anything anaweza for them, then utatoa ngoma kama na bado na ngoma kama Milele
but nilikuwa nafikiria perhaps walikuwa naenda for a subtle and an unstated idea. They're simple men with these dreams na ambitions kama jina bado, simple men who maybe believe in God and pray and acknowledge his presence kwa life yao na wenye wako in love. And again, hii ilikuwa kama Kenya nilifeel a similar feeling to Kenya nilikuwa nawaza nikisikia EP ya Yaba Rumba Ken, which pia tumereview, feel free to check that out. Hiyo pia ilikuwa na ngoma 6 and 4 out of the 6 zilikuwa love songs. Hapa hivi kwa Simple Man 4 out of the 6 ni love songs, and ilikuwa na feel ni kama ilikuwa a love song that waliongeza 2 other songs. Sijui where they were going with that, but nilikuwa na feel largely the album ilikuwa an album about love, and the placement of Nabado sikuona kama ili work necessarily. Pia nilikuwa najiambia they were trying to switch from the love songs coming from Everyday na Simple Man hapo earlier, and then I think walikuwa wanajaribu kuswitch up, kubadilisha, wakaenda kwa Nabado kuhusu their dreams and ambitions, which ina feature Nyash, and then kurudi kwa My Jaber wenye hiyo feeling ya the lakeside na wana have fun, anaambia udemo chukua kenye utachukua, ni mimi nitalipa, and then they finish with Milele. So ukiangalia in terms of the concept and the cohesion of the themes, kidogo nilifeel as if haikukuwa na a specific story ilikuwa inatel ama kwenye ilikuwa inaelekea, but again wamesema hizi ni soundtracks tofauti, so sijui kama kuna a way in which wangeifanya better na communicate whatever it is they wanted in a specific manner, cause ilikuwa ina feel ilikuwa a love project with 2 extra songs zenye hazikuwa part of your idea na the story na concept ya love. Mosoti sijui umekuwa ukisikia albums gani za The Band. Their first album had a lot of poetry, a lot. Shukran ndio ilikuwa na their hit songs and they did a lot of poetry. Now the second album Made in the Streets ilikuwa na poetry pia. Shira alikuwa na verses kwa hiyo album, and just like in this album I didn't like them, and that was my major problem with Made in the Streets. Nilikuwa na feel every time alikuwa na come in there was something off about the song, and alafu kumbuka Made in the Streets, kama ulisikia a lot of the songs zilikuwa na feeling ya club bangers, and walikuwa najaribu kureach a huge audience, and hii time pia walikuwa na transition into their career na walikuwa wamekuwa big artists, so the songs zilikuwa na hiyo kind of feeling na vibe, and nilikuwa nasikia verses za Shirazi ikiingia kwa that project ilikuwa zina feel off, cause now alikuwa anajaribu kukeep up na kumatch with easy beats zenye zinakimbia na ni banging na ni za kuwa fun, and the verses hazikuwa well written kuwa Made in the Streets. So hapa hivi nilikuwa na that sort of feeling before getting into the album, na nilikuwa nangoja kuona vile watai execute, na nikisikia the verses nilikuwa na feel it's just the same thing, apart from Wait For You which is the second song yenye ni about mental health. Ngoma ya kwanza Simple Man, contrary to Irauka, sikupenda the verse. Ukiangalia Dex kwa verse ya kwanza ana present a unified couple, a unit, a union wenye watu wako sawa, na anasema sacrifices nitafanya hata kama ni kuosha choo, tutajenga nyumba pamoja, nyumba 4, tutalea binti wetu, akimisbehave tutampatia adhabu. Kuna hiyo idea yenye tunaona, and wako unified. So kuna an important piece of information that Shira ana introduce kwa verse yake, the spoken word piece, akiongelea huyu dem na akisema kama hakuna trust nipatie time ita build trust. Najiambia verse 1 iko huko, verse 1 iko pale, kuna tayari a unified state na situation which seems okay beside the struggling na Dex kusema najua mapenzi, najua romance, everything I'll have to get the money, but hiyo issue ya trust kukuja hapa hivi ya pili na feel iko disjointed. And then another beat which is even more significant ni anasema najua you're a single mama na how nita take care of huyu mtoi ama the situation itakuwa taken care of. That bit of information feels as something that should precede the unified and the proper situation that Dex ana state kwa verse ya kwanza, where tayari
ashatuambia ntalea binti yetu. Hakuna anything else about ati ni wako mi binti yetu. Kuna sort of feeling na idea given to us that it's a couple, ama an idea that wako already past that conversation. You're a single mother and I'll come in and do this. And now when that comes in kwa verse ya Shira, nilikuwa najiuliza maswali about it. Kwa Wait For You, which nimesema sijaisikia such a song by Had The Band, which ilinibamba, and the whistling and how the song films with the guitar and the acoustic feel. For me, verse ya Shira ili feel like an advert. And this is the way to be emotionally healthy and okay. See, see. Ilifeel ka ad manze, ilifeel kama ad imeandikwa vibaya. And then the Mosoti aligusia vasi yake kwa everyday akijaribu kusema tunajua vile wanga umeni mada na alafu Kenches pia akakuja kwa nini ya mwisho, pia Kenches pia akarap na kurap sing kwa vasi ya mwisho. And everyday ilikuwa typical love song, but I didn't care about the song. And also I think kwa verse ya Shira anatumia hii simili ya daily kama breko, lunch na supper. That's an inaccurate simile. The simile is inaccurate. So nikiangalia the verses that Shira offer hapa hivi, nilikuwa na feel again ilikuwa kama made in the streets, azikuwa properly done, and na feel from their first songs that ziliwapeleka kwa limelight kumekuwa na a struggle ya ao ku-infuse poetry ya Shira in their songs. I've been feeling that for such a long time, na sijui kama ni mi peke yangu. I've been feeling kumekuwa na a struggle ya kujaribu kumweka kwa mangoma na ikue executed properly. The last song of the album, for me, what that felt like, yo Milele featuring the trumpet choral SDA choir, ili feel like they are trying to recapture and capitalize on the glory ya El Shaddai, which also ilikuwa the last song kwa Made in the Streets, a last song that was a gospel song, na feel ni kama they are trying to do the same thing. Kama itawak, it's only a matter of time. Roger, sijui kama ulimanage kusikia any song in the album, but ulikuwa umesema ungetaka sana kuona kama Shira angerap ama Kenya angefanya kuona bado akuwa na verse. Yo, that's disrespectful. That's highly disrespectful. It's like yo tuko na Nyash, so Shirasi nini tu kidogo man, ukamweke just lakini hizo ngoma zingine tano huko, but for this one Tatu. Tatu peke. Akukwa the first three, yeah. And then the other three. Akukwa the first three, akukwa simple man ngoma ya kwanza, and then Wait For You, and then Every Day. And then 4 na bado nye iko na Nyash. 5 ndo hiyo Maijaber yenye iko na Breezy Anchal. Sa hapo sasa ako mwisho but aneka hizo adlibs, which contrary to some, mi ilinibamba cause kama Musoti, that is typical of rumba na benga songs. Hiyo part ya mwisho, and hiyo ngoma ikiplay nilikuwa najiambia I really wish hana verse cause ingeharibu the feeling and the mood. So nilikuwa najiambia I wish Kenya atafanya ni what is typical of benga na rumba songs, aongee na a hype and amalize, na alifanya hivyo na nilipenda. And then ngoma ya mwisho ndo Milele, which ni Dex na the choir peke yake, so alikuwa kwa 3 songs. No, 4 cause umesema na hiyo mwisho but nasema zenye alikuwa na verses. Maybe they're phasing him out. Album ya 4 ako kwa ngoma moja. Yo, what if they do it ki Black Swahili style where you have Genetic akona ngoma yake where he can showcase his style of delivery. And then uko na Romy akona ngoma yake like peke yake. Throw a brother a bone, mpe ngoma moja is just poetry. So then hiyo inaweza wako mazee. Like search kibile huko like a package deal kiplani as in nakuelewa. But I think they can do it if they want to. Now we execute vipoa sana. It's quite interesting. Kama umesikia Simple Man third studio album ya Hat the Band, tuambie maoni yako kuihusu and what you felt and what you feel about the project, na asante sana kwa kuwatch.